ini takuk tai bukurok ini IPP benatlah panjatna hambai ini Bogirat Parani ini Sanjeev Tripura ni leader ni bisingte ini 70 poribar tai voter tong 213 ini IPP ni benatlah hapaya karena hatine bok ini CA বা CAB ni tau CA mane bok bono sadak jagai sini je bono opus claim ni bisingte bok ini IPP benatlah hapaya ini bagai tai joto IPP খাইতনাই বা যত যে খাইতনাই নংনা যতনা হামবাই ইয়া করা বেলাইকে হামবাই তিনি 3 তারিখ জানুয়ারি তাবুক প্রায় নিনে 7টা সারিকনি 7টা বাজে দङ আর সিনে বগিরট পাড়া একেবারে রূপাইছড়ি ব্লক নি আন্ডার সিনে আইপিএফটি সাবরুম ডিভিশন কমিটি নি বিসিঙ্গ সিনে তাখুক সঞ্জীব ত্রিপুরা বা বিজেপি ni leaders tongo bini leadership tini 70 family 70 পরিবার total voter সংখ্যা 213 213 voter ini IPP ni bana talabo borok kya ta singa saganga anise saganga president bosaka borok is a citizenship amendment act abo belaisni tiprani tiprasarokni hekaba 184 jana rajani bongsorokni belai wanama sengsa abasini dofani thanibo cancer hapmani hai playai sakna ma tongoi ini borok tini decision na kha ora jaga wanarok jotono nuguna borok salsa borokni musung tui heka borokni wan songmani bisingti khe borok kobon party o thangai lama koroi tomani bisingo tini beskango nini ADC election phai tongo ei 2020 ei ADC election is sakango borok sini IPP ni da borok ni symbol haikeba tipralen ni andolono borok tini samilong phaika tipralen tamni bagai tini o jagabo ma phaika hangkai borok tipralen ni shobdo tipralen ni word tipralen ni meaning boroni thanio borok wan soboino tini অন্তত ADC area ni hanot phana sung tini alada rajya ma khlainai obno borok tini sajagaino সমর্থন দেবই তিনি sini obana talawa joining khlaifika borona sini leader kwbangmano tini lamsogina harka ang borokna hambaima rubo sini honorable sini Sanjeev Tripura takhok Sanjeev Tripura bini leadership tini phaimani bagai joto hasteni sini Tripura sa bosongrongno ba ang obono kobongnai jeng bini dalan 3 tala 4 tala 5 tala haikaba bini nukhungno naithoknugoi bini loge loge thangai nijini besabutini future na nasta khlainani abo kogya nijini nukhungno se sigang thikma khlainai nijini hano se sigang rokha ma khlainai nijini dofano se sigang rokha ma khlainai aboni poresi nang national party hegaba bini kotor building na naisigei bini leadership kotor na naisigei bini rangpucha na naisigei bini loge loge thangkangkai chini dofani bagai bolai wanama sangsangnai aboni bagai tini bonono tini arasini takhok Sanjeev Tripura bo tini wan sobai phaimani bagai bono sing tini khabai khubbai ani sakmangni ongoi te ani bodolni ongoi te chini party ni ongoi jeng bono paiphlaya hambaya pharot te bono khabaino jeng lamsogoi nabo asokna hambai